Гёрдюгюзмю? أقل الضحك, шогъар айтма тарыкъсыз. Пайхаммар айтгъан, кюлевню аз эт деп айтып. Неге? فإن كثرة الضحك, кёп кюлемек, تميت القلب, адамны юрегин оьлтюре деген. Иманы, иманны мурат мунда. Иманы адамны къасават баса. Сен сюемисен къардашынгны юреги, иманы зайып болгъанны? Сюймейсен чи. Сеники сюймеген йимик, сен гюзгюсен деди. Шогъар да айт. Шулай айтгъан Пайхаммар, иманынгны бузма сюймеймисен? Юрек оьлсе, адам гюнагьлар эте. Аллагьны унута. Аллагьны эсгерип болмай, намазгъа туруп да болмай. О кюйде бир-бир адамлар гьалиги заман интернетге къарай, кюлейген затланы къарап, тавуп кюлейген сагьатлар булан къарап, бары да олтуруп жайылып алалар, хинкал ашай туруп кюлей, къурсагъын тутуп. Валлагьи, ярамай, къардашлар. Пайхаммар гьадисине таби болмасакъ биз, о эрши иш. Яни бираз юрегинг айтмакъ учун 1 минут, 5 минут сагьатгъа къара. Сонг дагъы да аш болуп, бир дагъы хинкал ашай олар. عن أبي هريرة, дагъы да гьадисде айта, رضي الله عنه، عن النبي, Пайхаммардан, صلى الله عليه وسلم: لا تكثروا الضحك. Кюлевню кёп этмегиз. فإن كثرة الضحك, бир дагъы гьадисинде айтгъан шолай, кёп кюлемек, تميت القلب, юрекни оьлтюре. Гьали гелейик асгьабалагъа, кюлей турагъан асгьабаланы гёрген заманда не айтды Пайхаммар? خرج النبي, бир керен Пайхаммар алайгьиссалам чыкъды, على رهط من أصحابه, оьзюню асгьабаларындан бир 10-гъа ювукъ, шо аралыкъда асгьабалар болгъан. يضحكون, олар буса кюлей болгъан, ويتحدثون, ва хабарлай болгъан. فقال, Пайхаммар айтды: والذي نفسي بيده, мени жаным оьзюню къолундагъы Аллагь булан ант этемен, لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا. Сиз эгер биле болгъан эдигиз буса мен билеген затны, аз кюлер эдигиз деп айтды. Айып этди кюлегенине. Гёремисен, Пайхаммар айып эте тура. Сен неге айып этмейсен? ولبكيتم كثيرا, ва кёп йылар эдигиз деп. Асгьабалар бизин йимик гюнагь этмей. Бек ибадаты да бар, болса да, къара, ибадаты да бар. Гюнагьлары да ёкъ бизин йимик. Кюлевню о вакътиде олагъа аз этигиз деген. Бизин гюнагьларыбыз да бар, хырданыбыз элли. Ибадатыбыз да ёкъ, шинкилерибиз элли. О вакътиде, мисал, биз сюйген кюйде кюлеп, сюйген кюйде турсакъ, нечик болажакъ юреклерибиз? Сонг Пайхаммар алайгьиссалам айтма да айтып, шуну гетди деп айта. وأبكى القوم, шо асгьабалар бары да йылады деп айта. Шо Пайхаммар шолагъа шо айып этген сёзге, уллу гюнагь этген болгъан экенбиз. Не затлар бар экен ончакъы да биз билмейген, Пайхаммар билеген, биз аз кюлетеген, кёп йылатагъан, алайса бир уллу терен затлар болма тарыкъ. Аллагь гёрсетеген Пайхаммаргъа. وأوحى الله, Аллагьу Таала вагьй этген Пайхаммаргъа сонг: يا محمد, деген, гьей Мугьаммад, деген, لم تقنط عبادي, неге мени къулларым